Well, seo léir fadú da dúnharú a hairlaí chuig na dé gohain chuig banar dhéirí agus uair a carp go dtín le aniuan agus pis de geirí fall amach cé runne agus tá amach ar nóie na sergeant in san éit agus tá sim éirí heigesin in sa istrúhan cin óil cad a gabh páirteach agus tá go leor le teirlú idir cléir hín agus cléir sé. Tá muid Amharclann Ghaoth Dobhair agus tá riime dormgur muid seoladh in chéad Gaeilge CRÁ go TG Care agus BBC Gaeilge nó BBC Tuisceart. Bhí mise mar ceann gan na léadthóirí ar a glár sé mo chomhlachta BB Media a rinne an srá agus tá sé aontaithe bhain seo. Seo an éit bhín iad teaspantas den dráma CRÁ le feiceáil ag déanaí agus is sé deascar ag muite na héite a bhí seo le feiceáil acu mar an seo an ggéalteacht tíor chonail a tafaidú an dráma. Mi sé genú character dar bhainnim ré. Tá má fearr méadú a ré mo haimeid ré agus bhar an chudan na Gairdaí dro hamdú agus tá go leor bagaiste gom stáithe tá cúlra sa mula gom. Se gáta sibar fáda sa seo an cheantair a CRÁ. Bhí muid 10 in Umlan a tafad sa cheantair. 10 fada bhí an crua, bhí crú olmhór a gobair, bhí 7 duine agus an nósar sin bhí 7 tréálaí. Bhí riime ar an goróid an seo, cé go muid bunaí lunaí a Gunamara, bu 10 chuin hiocht go dtí níor thuisceart agus an tíréocht álann seo agus ebrú san Gaeltacht agus bhí sé sin Tharbh táhacht a chuin stoi mar cholacht agus bhí muid Tharbh bródúil sin mar gairíide tá chuid gon forann na sáir sa tír ó híomh sconaíocht a gobar nó lunaí san iarthúsceart agus níl an rudí atharlú ar tíobh sé tíre agus bhí muid stoi Tharbh sásta gur a 10 an hiocht an seo. Tá súla go manis go meidir go spracad seo daoine le gáil. A man penne ríist agus tá sé dhéanú cléirethe ríist in sa cheantair seo. Agus tá má bródúil gur má páirteach. Bhfuil me héin soltas cumses agus hiaglaat an sé chléir a chafad a godeachta in sin ar an híú leide a go bhí na saona.